You are welcome to my channel. My name is Gladin Momin. Moi aji apni khan ke ekta saman dikhai ase. Etu saise koile etu vanilla. Kiman manu para vanilla tu jane? Aro moi khan vanilla tu ene cake bi hobi, alag alag medicine khan te etu khan flavor dia tu ami etu khai thake. Hoilebi kiman manu para etu vanilla la ghas tu dikhise, aro kiman manu para vanilla tu jane? Apni khan sai thakibi etu vanilla tu kineka pollination kore aro kineka kheti kore. Kile koile etu la dam tu saise koile, world international market te bi etu poila laga time te tu saise koile mane 40,000 nishina ase. Net te saise koile apni dikhibo. Aro etu la ghas tu etu ase, vanilla la ghas tu moi apni khan ke dikhai na jabo. Ete aji laga din te manu khan para pollination kuri kena ase. Pollination laga training la program etu nishina moi apni khan dikhi ase. Aro ete saise koile etu khan khuri tu tamul laga ghas aro etu tu nishina naturally ete kheti kuri kena ase. Ete saise koile North East te moi khan etia thaka tu hoile, Assam aro Meghalaya te etia ase. Vanilla tu alag jaga te etia North East te iman nai. Etia starting kuri thaka tu Assam aro Meghalaya aro Garo Hills etu first time te etu saise koile mane North East te ani kena kheti kura tu hoile first tu tribes Garo khan para kuri ase aro etu piche te Assam te, Goalpara district, Tinsukia district, etu nishina alag alag jaga te banai kena ase. Etu kile koile etu vanilla tu costly bishi, dam bishi ase. Etu olop kam tu olop thake, etu kora time te hoile bi etu laga dam tu bishi ase. Moi apni khan ke dikhai jabo vanilla tu kineka ase koina. Khan bishi manu khan vanilla tu jane, vanilla aro vanilla laga flavor tu moi khan jane. Vanilla tu kineka ase, khai kena kineka lage etu tu jani ase. Hoile bi moi khan manu khan bishi etu vanilla laga ghas tu kineka kheti kore etu najane. Etu moi apni khan dikhai ase, etu khan hoile sob etu tamul betel nut laga khuri te enika lagai kena ase. Etu khan apni sabi, etu khan sob area tu saise koile etu vanilla, vanilla. Aro etu vanilla tu ki ki kam te diye koile apni khan net te search kuri sai lobi. Tate apni khan dikhibo. Net te aro etu laga dam tu aro etu kineka lagai moi apni khan ke koi dibo. Saise koile etu vanilla laga story saise koile apni khan, 1848 para etu success hoi kena ase. Etu success hua laga kotha etu pollination moi khan koi. Etu pollination kuribole lage. Etu phul olai ase, etu morning time te hobo. Aru etu morning 7 to 12 laga in between, morning 7 to 12 te etu banabo lage. Aro vanilla tu success hoi. Etu pollination nokurise koile etu ene giri jabo. Pollination kora khan tu success hoi kena etu kala kala hoi kena ase. Etu nishina alag alag khan bi ete ase. Aru etu moi apni khan dikhai dibo. Aru apni khan sai thakibi moi la video te last tak. Aru kunba interest kurise koile moi khan ete etu laga nursery bi kuri kena ase. Aru kunba manu lagabole interest thakise koile moi khan saise ene, etu la climate ba etu laga weather moi khan saise koile etu North East tu suitable place ase. Kile koile, moi khan North East tu iman gorom bi nohoi. Kunba ene saise koile ene Guwahati side hole olop bishi gorom ase, industry area hoi kena. Ba saise koile etu moi khan laga area, moi khan etu border area ase, etu Assam and Meghalaya border hoi. Moi khan etu poila kuri thaka tu hole, 2003 para moi khan starting kuri kena ase vanilla. Aru etu time te tu hole 2008, 18 enka time te 1 kilo tu moi khan etu para kheti para loi ja tu 25 to 30,000 para loi kena jaisile. Aru etu time te rate te apni saise koile net 2018 laga rate tu hole 40,000 nishina thakise. To etu moi etu apni khan ke koi thaka tu hole apni khan etu try kuribo pare. Moi khan laga saise koile North East te ba Nagaland plain area bi kunba jaga te ase. Etu Nagaland koise koile, Dimapur district nishina, Ukha district, Jalukie, aro etu nishina Chumukedima ba Niuland area, etu khan tu hoile sob tu ene lagabole pare etu khan tu hoile. Etu khan bishi thanda hole olop nohobo pare. suppose Tuensang nishina, Kiphire nishina, ba etu nishina alag alag thanda jaga te olop nohobole pare. Hoile bi poila nishina nohoa hoise. Kile koile etu tu growth kora tu hoile gorom laga time te etu bishi growth kore. Etu laga climate tu suitable tu 18 to 28 laga degree Celsius hobo lage. Etu laga time te bishi bhal ase. Etu moi apni khan ke dikhai ase. Vanilla. Etu kinika hoi, starting para moi apni khan ke koi dibo. Etu vanilla tu hoile puli laga lagaise koile cutting tu hoile 3 saal nishina piche te etu ulai thake. Aro kunba tu hoile ene 1 feet enika laga 3 saal enika lagai. Aro etu 1 meter nishina lagaise koile 1 saal te enika hoi jai. Etu moi apni khan ke dikhai kena jabo. Etu khan pollination kora piche te success hoi kena thaka tu hoile enika hoi. Aro etu saise koile etu hoile pollination jada kora nai, etu pollination kora piche te etu enika pain hoi kena aro kala hoi kena thaki kena jai jabo. Etu success howa khan moi dikhai ase. Aro etu apni khan ke dikhabo kinika pollination kore, etu moi apni khan ke dikhabo. Apni khan sai thakibi. Ete sai ase apni khan, pollination tu kena kore, etu khan tu take training di kena ase, hikai kena ase, etu keneka banabo lage, etu khan tu training hisab para tahan kuri kena ase. Etu notun khan bi kunba para banai ase. Training laga tu keneka banai, etu kora tu hoile hand pollination koi. Etu tu daily kore, daily basis te morning 7 to 12 laga under te etu kuribo lage. Etu laga piche te hoile eman success nohoi, etu apni khan sai thakibi. Etu khan pollination etu kuri thaka hoile eneka bishi bhag tu hoile sukri khan kora hoile success bishi thake. Kile koile tai la hath tu bishi lorom thaka para etu eman nigire, etu khan para chance tu bishi sukri khan kora tu hoile bishi success howa tu bishi chance thake. Etu apni sai ase, etu keneka banai, etu training kora time te etu khan laga picture tu moi loi ase, aro etu apni khan dikhai ase training kora time te. Etu ekdum bhal para sabi, etu keneka kore hoile etu hand pollination, etu starting 1848 para etia tak etu follow up kuri ase manu khan para. Kile koile etu tu without hand pollination etu tu eku bi nathake, aro vanilla tu pollination nokurise koile ene tu fruits tu ketia bi nide. Etu para etu compulsory ase, hand pollination tu. Etu te pollination kuri kena piche te vanilla tu ene harvesting kura laga time tu hoile December month eneka ase, ba ene January tak bi ketiaba hoile jai jai. Etu khan apni saise koile aro kunba para interest thakise koile mane moi khan para ete nursery bi banai kena ase. Etu nursery ete thaka tu moi apni khan photo kuri di kena ase. Hoile bi etu ekta problem ekta ase. Moi khan delivery nokore, apni khan nije ahi kena lobole lagibo. Etu hoile olop delivery kora tu problem thake, etu para etu tu delivery nathake, apni khan ahibo aro etu piche loi kena jabole lagibo. Moi apni khan ke moi laga number apni khan ke details di dibo. Kunba interest thakise koile apni khan ahi kena sabole pare, kenika kheti kore, etu khan apni sai kena jabi aro kenika lagabo moi khan ekta ekta apni khan ke sob tu training di kena ekta ekta hikai na dibo. Etu vanilla laga nursery moi apni khan ke dikhai ase, aro kunba interest thakise koile moi ke call kuribo pare, moi apni khan ke